nigo abatiotereria be timu yenkoyo ya Manchester United kubwatirana na Getembe FM nigo ritukura rero baro umuroberio bokurusia na kwena na manyinga asinya gitari ya Kisii Teaching and Rivaro umuroberio urengete guturia magima kukwana chingekecho nigo bate buna kando nigo solimbare nekiringa kyogokonya abarwire baburira manyinga na bari babwate gose ubwo banyorire emibasukano aninga gocha chinga kichinya gitari chirengete gwetera umuchando wo kuremerwa amanyinga muri kito Daniel Ntiri orobotirwa senchira yobwikirano chinga ki ensingima yarenge gochengera lituko lia banchani wose Valentine's Day liligo chengerwa kero mwaka chitariki 14 cy'umutinyu kabere kurwase county ya Kisii getaseni kya Getembe bakubwatirana n'abatyotereria begosori yenkoyo be timu ya Manchester United nigo barabo baira litukeli asokorokia obwanchani gochese bari no buremerwa bwa manyinga nabaroire au kurwase rogongo rwa Nyanza na chakia umuroberio wo kurusiwa na kwena na manyinga abo asinya gitari nene ya Kisii Teaching and Referral Hospital twanyara goikaga korokia obwanchani boito ese baria bataimanyetie ngakere babwato boroire gose banyore chi accident intuntware konyara bwanchani bori bonde lakini bwanchani boito natobegete red etogokonya e society asenchera yenkoro yani entire ya Yesu kyagara yani moroche ukwana chinga kicho nigo bakwanire kirenga kyabekenene mono chinga kichiga oburemerwa bwa manyinga obugenderete kwene kiwa hasi chinsemo au haiga Kenya kando nego sori yenkoyo manyinga nakea asenya gitari ito nakiyato segete mono tukatara chimidia chito chagusi to mobilize abantu bajira sobonge baka baito basa nombacha bali timu agency nini ne chia Chelsea nchiacha barusira manyinga abantu bale kuri kanisa batokonyira manyinga komenta nayo nigo bakwanira uya bokurusi wa manyinga asogotoria magima na korokia obwanchani ase bali no buremerwa challenge sto cha twatwara abantu bo baito cha kurwa manyinga timaitende bakara batago cha barwa manyinga abantu bento gocha bunu muntu ndi wenso ko ende clinic yaende aba attended ama digital kite ngocha agende aba attended otherwise kurusia manyinga ni gento kya maana sana inga bunu mutoko cherwa muto ukina buya kabisa akarurweta manyinga ukwigubu mubiro buya kwe kwa gusuire amarwira amagita okonyoya ka kurusia manyinga tubwate abantu to konya chi county mbalimbali Transmara ngochera Rachuonyo ngochera Nyamira ngochera Kisii nyene no eregiga abandi bari ku Migori bachagiga because Kisii is a Teaching and Referral Hospital cases chire complicated chance bino chigo chagugiga igoto tatamanyinga sobonge tokonye kesi echigo chagiga bado nteke sendi kunya gusegeta abantu besokia sobonge banyare ko bago donate manyinga usikuru manyinga ilinde kokonya amagima y'abantu isikogega kuripoterega taseni kya Getembe kurega se county ya Kisii literene nguru kwa Daniel Ntiri.